Гьасанхуьре са иер руш авай. Адал сад-садакай хабарсуз кьве дуст, кьве къегьал ашукь хьанай. Абурукай сада рушаз рикӀ ахъайнай. Руша жегьилдиз Шагьдагъдин кӀукӀ къалурна лагьанай: «Йиф чӀичӀна югъ жедалди, вуна ана цӀайлахан кайитӀа, зун ваз къведа». Хвеши хьайи жегьил балкӀандал акъахна дагълар галайнихъ фенай. Са вахтундилай муькуь жегьилни рушан кьилив атана, адаз вичин рикӀ ахъайнай. Руша гьадазни Шагьдагъдин кӀукӀ къалурна лагьанай: «Экуьналди ана цӀаяр гуда. Вавай а цӀайлахан туькьуьриз хайитӀа, зун види я». Жегьил хвешила рекье гьатнай. Экуьнахъ гирведал акъахайла, адаз туькьуьнзавай цӀайлахан ва ада патав ширин ахвариз фенвай вичин дуст акунай. Ам цӀайлахандал кӀарасар хъвегьена, регьятдиз ксуз, дуст, лагьана кьулухъ элкъвенай.